a Caglilia vela Cataro valio za неговата жена Силвија, за дешерята Хриси и малката принцеса Геци, акава поздрав, а Керелова љубов без семејство. Ади велда пазинелен, а калеча ворен, будбахтай са стипе, амаре пралеске, евалјосем лесе ромњаке, Силвјаке, собути, керава баре, ловена нава, е душмајен, хулин, да бате завиждин, манге душмајелан, чока му да